Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. Song. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in troubles or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Ipamibi na po niya to an oratio imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na ama, daika masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabagis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang labang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka na Ma, asin ka nagi, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ngunyan po Martes, sa oktaba nin pagkabuhay liwat. Ang sa tuya pong mga intensyones, suyo ang mga minasunod,
Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Adrian Tuiza, dulot ni Freshto. For the gift of life, dulot ni Helen Mirandilla. For another year of life, dulot ni Soledad Bahamundi. Pasasalamat man, dulot ni Ninda Michelle Malvar and family, Mr. and Mrs. Ebuenga, asin Alexander MBN. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, para ki Marlo, dulot ni Eden Lanuza and children, para ki Alfredo, dulot ni Marites and family, ki Catalina, asin Apolinario, dulot ni Michelle Malvar, ki Benjamin Sr., asin Senen, dulot ni Benjamin R. Vicente Jr., para ki Godofredo, asin Rosario, dulot kan Familia Infante, para kay Esperanza, dulot kan Moniz family, para kay Teodorico Jr., Pablo, Carmen, Cirilo, Teodorico, Pablo, asin para sa gabos na kalag, dulot ni Hilda R. Alminie. Sa kalag ni Bienvenida, dulot ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilin and family. Para kay Liberato, asin for all souls in purgatory, dulot ni Alexander MBN. Asin para sa kalag ni Ferdinando, asin Feliza, dulot ni Chi Toledo and family. Banwaan ni Diyos, matindog na po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaya-kayang magkuraha, kaya-kayang magsaraya, itasan ka lang sa pagkumaw, sa pagkumaw. Kaya-kayang magkuraha, kaya-kayang magsaraya, sa mga awit ang Diyos ipaglangkang. Kita nagkakatiripon sa ngaran ka Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kapos. Asin sa imo nga espiritu. Mga tugang nasa ikatulong aldaw kitangunyan sa laog kan oktaba, kan pagkabuhay liwat nin sa tong kagurangnan, kaya preskohon pa an sa tuyang pagsilibrar kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ngani magkanig magdulot kani atang rumdumon pagsulsulan sa tong mga kasalan. Jesus na kagurangnan, sa imong pagkagadan, tinaog mo ang kagadanan, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Hesu Kristo sa imong pagkabuhay liwat, ibinalik mo sa mo ang buhay. Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Jesus na kagurangnan, ikamabalik iraray, daraan kapanuanin kaligtasan sa imong banwaan, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulungan, sa mga taong marahayan mo. Inuumami ka, inugyawi ika, sinasambami ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka, lamang kamurawayan, kakurangnan na Diyos sa ating Panginoon, Diyos amang magkakamay. Kagurangnan aking butang Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking Ama.
Mamibi kita. O Diyos na nagtao sa samuya nin mga ranga kan Paskwa, darahaan sa imong banwaan sa langit no na balaog, tanganing nakamtanan kapanuan nin katalingkasan, maugmasinda sa kalangitan, naginikanan kan rinurukyaw nindangunyan sa kinaban. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo. Si Pedro nagtaram sa mga Hudeyo, dapat na masabutan nin bilog na Israel na ang Diyos ginibong kagurangnan asin Mesiyas, si Jesus na sa indong ipinako sa krus. Ang mga tataramo na ini nakatadom sa saindang puso, nagharapot ki Pedro asin sa mga apostoles. Ano ang dapat ming gibuhon, mga tugang? Si Pedro nagsimbag, magsulsol kamo, asin magpabunyag, ang lambang saro, sa ngaran ni Jesus na Mesiyas. Tanganing mapatawad ang sa indong mga kasalan, asin ako unindo, ang balaog kan Espiritu Santo. Huli taan panuga para sa saindo, para sa saindong mga aki, asin man para sa gabos na inaapod ng Diyos na satong kagurangnan. Sa iba pang dakol na paliwanag, hinulitan niya sinda asin sinadol. Maglikay kamo sa mga masumbikal na tawong ini. Ang mga nag-ako kan sa iyang mga tataramon, nagpabunyag. Asin kan aldaw na ito, may 3,000 na nakaayon sa sainda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Andaga, panukan pagkamarahayon ning kagurangnan. Andaga, pano kan pagkamarahayon kan kagurangnan. Matanos ang tataramon ning kagurangnan. Asin ang sa iyang mga gibo, mapsasarigan. Karahayan, asin katanosan sa iyang namumutan. Andaga, panukan pagkaherak nin kagurangnan. Andaga, pano kan Binabantayan ning kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa iyang pagkaherak. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, asin aatamanon sa panahon ng gutom. Andaga, pano kan pagkamarahayon kan kagurangnan. Ang satuyang kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang satuyang tabang asin kalasag. Mapasamuya lugod kagurangnan, an sa imong pagkaherak, mapasamuya na mga naglalaom sa imo. Andaga, pano kan pagkamarahayon kan kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurayan sa imo,
kagurangnan. Sa luwas, harani sa lulubngan, yaon si Maria Magdalena nagtatangis. Mantang nagtatangis, duminungaw sa lulubngan as sinahiling ang duwang anghel, puti ang mga gubing, nagtutukaw sa namumugtakan kan bangkay ni Jesus, saro sa pamayuhan, asin saro sa pamitisan. Hinapot siya ninda, babay, ta daw ta nagtatangis ka. Si Maria nagsimbag, huli ta kinuanindaan sa kong kagurangnan, asin na day ko aram kung sa ininda dinara. Pakasabi ka ini, nagsalingoy asin nahiling si Jesus nakatindog, alagad day niya aram na si Jesus ito. Si Jesus naghapot, babae, ta daw ta nagtatangis ka. Si Isay ang hinahanap mo. Sa paghuna na siya ang hardinero, si Maria nagsabi, kung ika po ang nagkuha sa iya, isabi mo sa ko kung sain mo dinara, takukwaon ko siya. Si Jesus nagsabi sa iya, Maria. Si Maria nag-atubang asin nagsabi, Rabboni, buot sabihon, maestro. Si Jesus nagsabi sa iya, day mo ako pagdutan, hulita day pa ako nakakasakat sa sakong ama. Lakaw, sabihon mo sa sakong mga tugang, ako masakat sa sakong ama, na iyuman an sa indong ama. Sa sakong Diyos, na iyuman an sa indong Diyos. Si Maria Magdalena naglakaw, asin nag-usip sa mga disipulos, nahiling ko ang kagurangnan, asinan mga bagay na ini, sinabi niya sa ko, marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Ako mausay mo, Kristo. Magayon maghapot nga ta, day tulos na midbidan ni Maria Magdalena na kahampang niya enot duwang anghel duman sa lulubngan. Asin taod-taod kahampang niya mismo si Jesus na nabuhay liwat. Nga ta, dahil niya tulos ini na midbidan. Mga tugang siguro mauyon kamo sa kuya na an sa tuyang kamunduan, an sa tuyang kapungawan, an sa tung mga frustrations o disappointments sa buhay, lalo na kung ini grabing maray. Minadulot ini nin elemento nin self-centeredness. Siyempre kung nawaran ka ti mahal sa buhay, concentrated ka duman sa loss, sense of loss. So kamunduan mo, so kawaran mo na sa imo na eksperyensyahan. Kaya huli ka ini, day ka-aware o kaya kulang kanin awareness kan nangyayari sa luwas, kana sa luwas. Na paano? Focus ka sa imong kamunduan. Lalo na kung grabe ang sa imong paghibi. Sabi digdi nagtatangis si Maria Magdalena. Itong pagtangis niya, in a way, nag-blurred sa iyang vision na mahiling surrealidad na may duwang anghel na pinadaraan Diyos na mismo yaon ang kagurangnan sa atubang niya.
bako maraot, normal ini na kita magmundo, magtangis. Pero after some time, kay Puan, i-let go ta ini. Baka si Lord may pigpapadarang grasya, may pigpapadarang tabang sa to, na makahali kita sa arog ka nakamugtakan. Alagad ta atas kitang maray duman sa los na namatian ta. Naligawan ta na nas, igwang special graces si Lord na pigpapadara sa tuya. Tanganing mag-move on kita sa buhay. Pasiring sa magayon na kaagahon. Siguro sarong example ka ini, sarong daraga na niluko kang boyfriend, 3 years sindang magka-ilusyon, sagkod mo yan, habo na siyang mamuot. Igwa na ko tang pipapadara si Lord na worthy na mamutan niya. Alagad, medyo sarado pa. Paano? Dahil pa siya makamove on, sarado pa doon, nakapokus pa duman sa loss na nangyari o inagihan niya. Kaya siguro sa minsay kan ibanghilyo ngunyan, ilinga, kung si Maria dahil nagkiling, hali duman sa empty tomb, pagparahiling niya duman sa lulubngan, kung si Maria dahil nagpundo magparatangis, sumata niya baga, blurred sa pagparahibi niya, sagkod na dahil niya ini, halion so focus sa sadiri, asin ibaling duman kay Jesus, dahil niya kuta namidbidan ang kagurangnan. Natauhan siya, kan apudon siya ni Jesus, Maria. Siyempre, naghiling siya duman sa pinagalian kan buses. Bako ni siya focus sa los o sa diri niya, sa kamunduan niya. Kundi dumana sa presensya kan nag-apod sa iya. Dangan niya namin bidan, Rabboni, teacher o master. Iyo pala ini mga tugangan, siguro paghurup-hurupon ta sa buhay ta. Totoo nag-agi kitang mga kagabatan, kadipisilan, kamunduan, mga problema. Pero si Lord, pirming igwang, mga grasya na pigpabadara sa tuya, nganing makahawas kita duman, nganing maging magayon, an sa tuyang paglakaw, pasiring sa kaagahon na magayuno na masirang sa tuya. Yutabinin kahulugan kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Tomorrow will be beautiful. Tomorrow will be ever more bright because the Lord is risen. He is always with us. Digdi sa enot na pagbasa, nadamugta si Pedro, nagrukyaw kan marhay na bareta na si Jesus buhay. Asin sa iyang pagrukyaw, sinabi niya na si Jesus, huli kan sa iyang pagkabuhay liwat, talagang siya ang Mesiyas. Siya ang aki nin Diyos. Sabi niya digdi, dapat na masabutan nin bilog na Israel na ang Diyos ginibong kagurangnan asin Mesiyas si Jesus na sa indong ipinako sa krus. Alagad na buhay liwat. Sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, pinatutuuhan niya na siya mananggad ang bugtong na akin nin Diyos na ipinadarakan Ama sa pagligtas sa tuya. Na siya mananggad ang haloy ng pinaghahalat kan Israel, pinaghula kan mga propeta na maligtas, Mesiyas o Kristo. Yun ni ansaro sa malinaw na implikasyon o kahulugan kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Dangan digdi naghapot sa mga tao, ano ngayaan dapat minggibuhon? Sabi ni Pedro, magsulsul kamo asin magpabunyag. Kaya kung inako ta si Kristo sa buhay ta, na buhay liwat sa mga gadan, dapat igwaman ki pagbabago pirmi sa buhay ta.
pagtalikod sa kasalan, asin paggibo na kan tama, kan marhay, kan matanos. Kung iyan ginigibuta, kita nagsasaksi na buhay mananggad, an kagurangnan sa personal tang buhay, asin sa tahaw niyato. Idinudulot niyo mo ang narakasin ng tinapay, maning maging kaganon, minmahal na malugkap sa Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa kosin sa indungatang, magkanigong akoon kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa nasin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kay raking akoaan mga dulot kan sa imong pamilya, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay, daininda mawaraan mga iwinaras, kundi makamtaninda an mga balaog na daing sagkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Diitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. maninigo asin dapat. Maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niyan sa mong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, nag-aawit kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ning mga ipo, ang langit kasing daga, panukan sa imong kamurawayan, sana sa kaitaasan, paladan ang inaligid sa ngalan kan kagurangnan, sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhakan tinapay. Asin pagpasalamat, binakinidangan itinao sa iya mga disipulos na ansabi. Magakaw ka mo gabos sa sin magkakan kaini,
Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi. Magako kamo gabos sa sin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon Indo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkakatan mo, kagulangan, ipinapangalat ang yaman. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag sa kunang ikaw magtatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leo, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na ituon na sa ikaduang buhay. Sinda asin ang gabos na mga gadan, ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arawal daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya.
Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan nin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lamban sa ro. Uya si Jesucristo ang bugtong na aki nin Diyos, ang kordero na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kita na minaako sa saiya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibig para sa komunyon espiritual. Dahil taday kong mahimo ang maupang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayhera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ina
Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, hinanyuga kami. Asin sa pagkamit kan danay na kapaladan, andamaan mga puso kan sa imong pamilya, na tinauan mo kan lubos na grasya kan bunyag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman. Ama, asin aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa darhuntaan kaugmahan asin katuninungan bunga kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Parakpakantan kagurang. Humayo di hayak purihin siya, at ating ibon niya kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siya sa mundo tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdibong pag-ibig ng Diyos sa kanan, Alleluia. Ating sigaw sa lahat, kalingan niya'y wakas. Ngayong dukat sa lahat, ang himig niya sa inyo ay tapat. Angin at sumayaw buong bayan, lukso sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niyang ang kising dingding ng bituin, liwanag ng Diyos sumatin. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdibong pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdibong pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. Good evening po sa Gapos.